tweko tumviriza indirimbo yise Mafu tubandanya ikiganiro barakora tubabwira amakuru eka aravuga kwa Sandy Nduwimana aho yamaze gutangaza diko urashobora kubabwira Sandy ibyo yashoye kuvuga. Sandy asa n'umuntu yamaze gusezera muri sinema. Yego. Yasohoye filime yitwa Iherezo ryanje. Nirica nyene uwo menga yari yarabiteguye ko azora filime yitwa Iherezo nawe acashira ko Iherezo kubikorwa yari karakora. Canke ni kubera agira rekuri kino gikorwa niyo mpamvu yaciye ashaka no kuvuga ko ahagari. Igikorwa deja yagisohoye kiri hanze. Agiheza kugisohora yabaye nk'utanga inkuru asa n'uvuga yuko ari nayo filime abakunzi biwe bofata nk'iyanyuma akinye atazogaruka gukina. Sandy ntuzoswa kumubona mu gukina film. Agasubire kuririmba. Nje nahise nibaza yuko agira yikorera indirimbo mpimbaza amana. Na bimwe byatera uruhagarara muri bamwe n'abandi bari bazati none Sandy ni ukuri canke ni beze mu gihe dusanzwe tuzi yuko yabijemo kandi ayimazemo igihe kitari gito kubera iki yokora film akaca kandi noneho abantu uravye basa n'abari batangiye kumubona cyane muri sinema gusumba mu ndimbo mpimbaza amana. Rero umuntu aciye baza ati none hano hantu ni yasezera aza kuba asigaranye iki. Mugabo Sandy amakuru atari nibanga asa n'uri karatanga avuga ati nanje bino bintu nabikunda ariko ubundi buzima nsa n'umuntu agiye kubamwo cyane butegura ikintu gisa n'urugo ntabwo buri ko buranyemerera kubandanya nkina sinema. Nibyoroshe. Ati rero none ntuza kubandanya kuzikina gute. Amakuru ari yo kwizera nuko ava kwa Sandy ubwiwe avuga yuko umukunzi wiwe bari kumwe. Happy Diva muvugi. Kwe baramaze kubitangaza nabo kubgaho. Urazi rero ko ikintu gitangaje. Umuntu sinibaza ko ari Happy Diva. Uyu muntu ntabwo ubwo buzima bariko barabanamwe yifuza ko Sandy abandanya kina sinema. Mu gihe sinema Sandy yayizanywemwo na Riva. Wumva Riva rero yogaruka akamwankira gukina sinema. Birashoboka byose. Ari wa mu coaching kira kitu niwe mwandikira nubwo ati kina sinema. Nibaza ko Riva niwe muntu wa mbere anezera witerambere rya Sandy muri sinema. Ahubwo bino bintu nimba byabaye koko. Nibaza yuko umuntu yitwa Riva ari muri dilemme amerewe nabi ino nkuru ntiyamuguye neza kumva yuko Sandy yoheba gukina film kuko nico kintu yamwifuriza ndemeza neza yuko biramutse biruko aramusa Riva ari wa mukunzi wiwe birashoboka ko nawe nyene ubwo yashobora kumubuza ivyo bintu oya navyo bamubuza bitewe niki akavuga ati sinshaka kuzosubira kukubona nubwo mu mafilme atandukanye yakunda gukina byagaragara ko aramutse agira couple basanga ariwe bari kumwe ariko birashobora gushoboka yuko avuga ati iyi career yawe ya filme no yihagarike shaka kukubona mu bindi atari ibi rero muri ico gihe ntawo biharira ariko nimba hariho kundi kuri kuba guhari yuko afise umukunzi wundi atari Riva navyo birashoboka akaba adashaka kumubona muri iyo image yo kuba ariko arakina film. Oya mwibuke yuko Sandy gihe aheruka ino twari kwabivuze yuko ni murundi kazi yibera hanze y'igihugu yasa n'umuntu agiye atangaje inkuru yuko uno musore Happy Riva batakiri kumwe mu rukundo nubwo abantu bayifata nka beze bashobora kuba baravanye burundu ahubwo Sandy akaba ari mu rukundo rushasha ariko ruriko ruramubwira ngo ibintu vya filme ubanze uhagarike. Amakuru ni kuyatohoza. Ngamaze kumva amakuru ariko aravuga kwa Sandy Nduwimana tubandanya amakuru yacu ku mugwi Truafa naho murashobora kutubwira ibiko bavuga ko Freedore mu mugwi Truafa naho nyene ibikorwa birabandanya mu gihe Rugo series ariyo filime iriko iraboneka muri uwo mugwi ariko kandi na plank zirabandanya nka Solution Couple ikigeretse ko kandi nuko ibikorwa bavuga yuko hariho byinshi bariko barabategurira ariko kandi bakanamenyesha yuko muri Truafa bariko baracuruza n'imipira yanditse ko Truafa ko abifuza kugura iyo mipira ngira hari ko kabeyi katavuna ariko ikibanza rero ico kireke nariko ndibaza kino kintu planke nazo twava tuzishira mu bikorwa muno bikorwa mvabwenge ni bikorwa mvabwenge ego Ayo Solution igapana ibise bikorwa byinshi cyamba mbona bakora filme bakazihereza abantu ama bino bintu by'ama planke babireke oya ntibabireke nimba bona bikora bakabikora ku ruhande rwavyo ariko cyakina abantu babakundiye kera akaba arico babahereza gusoma nimba muri ko muranaliza bino bintu bariko barakora byitwa planke byariye umwanya wa filme bahora bakora umugabo bari munene amisi bariko baratanga filme urugo ushobora no kuyitanga ukayitanga ifise ingufu nkeya
bigasa nuko abantu bava bavuga yuko uri kurikurayo kandi wari wa muntu wari waramenyereje abantu yuko ukora igikorwa ukabahereza igikorwa kimeze neza je kubwanje mbona bogabanya ama prank bakandika film none muri bakunzi babo bakunda filme zabo bakunda bagaruka bakaza bakishimira za prank ababikunda vyose none oya namba babikunda vyose nibabibahera icyayi every day urukundo night and day tuzigera wicuza my baby tagukorera